Hello Karbi Anglong, welcome back to my YouTube channel. Pini labangso video along nanglitum thekpon longji lake ilitum Karbi Anglong angbong pen nongnam kachethang klong YouTube channel, Ser Production. Ser Production YouTube channel ahin pen ilitum aphan non akimi a-album nangkepaklang ponji do. Labangso album aphuthak le ilitum full details lang-ik sinang. To tangte video le start ik lonang. Labangso album amen lake Nangseng Alam pu-ik henlo. Chopeng ta ahok thanthe ne nangphan, nang pen jibi un-e kanghon ta sa. Chinilo ne nangseng kareng-o a, bonta ave kene semi kachipi a. Nangseng alam ne chini asonte, pu an ne seng aduk dodedetji apotlo. Nangseng alam ne chini asonte, mangmun hemanak ne detji apotlo. Alanglitum amen ke lalo, Karbi Anglong angbong pen nongnam kachethang klong akehai lunsepo Sonjit Ronghang lapen akehaipi Akangsai Enghipi pu-ik henlo. Lapen labangso album along kacheparjan ponji abangphu abangphi alanglitum amen ke lalo, Karbi Anglong angbong pen nongnam kachethang klong actor Prince Engleng lapen Rupjuli Lekthepi pu-ik henlo. Lapen labangso lunjir aphan music kepidun lapen ate-ot kepidun alangli Utpol Phukon pu-ik henlo. Lapen labangso album aphan producer abangphi amen lake Prima Teronpi pu-ik henlo. Lasi nanglitum jongsi kaiketa Karbi Anglong angbong pen nongnam kachethang klong actor actress heihui video lang-ik verji pulote Pansing Official Channel aphan subscribe iknon lapen bell icon ta click iknon. Like, share lapen comments ke nanglitum mar-ikson. Tangte pini a-video ke la-ansi kangton iklo, dome thakme, kurvangthu.